Paléirí a cúsú na gcuireach atá inis gon de ligi go Charolín tá mice cúpla lá agus tá tacht cin acu ceapí a bheith an agus tá siad an agus go éonún mar tá ciise cin acu isú le bre ábhíh is na maithreachaí eilíthe ar stich skiball an sin tá tríomhátharan agus cúpla ag chuile cheann acu tá méidir thuair méh stich á maithú sean is méh agus bhfuil siad batí agat na go easy a stich an sin agus lá tipiciúil a bhharrta ateo hÉireann na tíre go servidí a réomh cára. Tú? Och, tá 8 cin acuáin, tá chola cheann acuáin, buíochas a dtíar.